Nō reira te iwi, kei tōku taha te tāhuhu rangapū o mua o Te Taura Whiri i te Reo Māori, a Pita Paraone. Kei roto anō ia i te Whare Pāremata i ēnei rā hei māngai mō Aotearoa Tuatahi, ā, ko ia tētahi o te komiti whiriwhiri Māori i āta whiriwhirihia ai te Pire Reo Māori i ngā marama nei. Nō reira e taku rangatira Pita, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Pēhea ō whakaaro ki ngā whakarerekētanga ki te Pire Reo Māori? Oh, hari anō, nā te mea ko te maha o ngā rerekētanga i hakaena te te nuinga o, o tātou i roto te, uh, te iwi whānui. Mm. Uh, tu, tu atu tēnā, te mea i tino hari anau, ki reira tonu te, te taura whiri me ona mana. Uh, mahara ia, ia, ia tāua i roto te, te ture i aeneina, mm. ko riro te, uh, te kaupapa ki te taura whiri, kia kawe atu te, tēnei kaupapa araku, kia hakaorangia te, te reo Māori i runga i te mata o te whenua. Nā koutou o te Komiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata te rōpū arotake nei i āta tohutohu ki ngā whakarerekētanga nei? Āe, ahakoa i te pire i hakatakoto mai te Minita mō ngā Take Māori tahito, i kōrero tahi i a mātou o te komiti, tēnā pea kia waihotia tā mātou rīpoata ki te whare, i te tae, i te mutunga o tēnei, tēnei mahi a te komiti, te rōpū hakawhiri te, te minita mō te take nei. Mm-hmm. Nā, ki ētahi atu take tōrangapū o te wā, otira ki te take e pā ana ki a Ngāti Whātua me te huri tuarā o te minita i ngā take whare ki a rātou me tō rātou mana hoko tuatahi i ngā whenua o roto o Tāmaki nei kia tū ai he whare ki runga. Kei te whakahē koutou i tērā, nē rā? Hei, hei tā koutou, he takahi tēnei i ngā mātāpono o te Tiriti? Oh, tino, tino takahi, engari te, te mea i āwangawanga, he āhua rikarika hoki i a, i a mātou i roto Aotearoa tuatahi, ko te āhua huna te, ngā mahi a te, a te kāwanatanga, ahakoa i raro te tikanga o, o te ture, mm. e tika ana i a rātou, engari, uh, I āhua ohorere i a mātou, korekau te, te Pāti Māori, nā te mea nā rātou i, i noho tahi ki te kāwanatanga, kia kaha ana ki te mea atu ki te kāwanatanga, kaua e haere tonu tēnei, tēnei kaupapa. Mm. Koia te take i kī ake ai koe kei te Minita Whakawhanake Māori te rongoā mō tēnei raru? Ā, ehara, engari kei te noho tonu Kei te noho te tahi o te kāwanatanga i a rātou. Mai rā anō, wēnā te kōrero i puta mai i a rātou, e, kei, kei noho ana i a mātou ki te tēpu. Nā reira, me, mēnā e, e tika ana wēnā kōrero, he aha, he aha ana te take e noho tonu ki a koutou ki te tēpu, he moumou tāima. Hiahia ana koutou o, o Aotearoa Tuatahi ki te hui ki a Ngāti Whātua ki te āta whiriwhiri i tēnei kaupapa? Wēnā te, a, a, te hihia, mēnā e hihia ana i a, i a Ngāti Whātua i tēnei wā, Ā, ahau, horekau i kōrero atu ki a, ki a rātou, engari mōhio ana i a, i au, kei te tino hihia kia, kia whakahokia atu aua whenua ki a rātou. Nā rātou i hakahaerengia e aha ana te huarahi hei oranga mō te iwi whānui, ehara mō, mō Ngāti, Ngāti Whātua nahe. Nā, ko tētahi atu whakahē a koutou i tēnei wā, ko te haerenga o Gerry Brownlee ki Iraq. He aha koutou i, e, i whakahē ai i tērā haerenga āna? Well, te mea, mea, mea tuatahi, Kei te moumou taima tana, tana haere ki reira, horekau he, he, he tangata tino pukenga, whai pukenga mō, mō tēnā tūmomo mahi. Mm. Uh, nā reira, wena te take kei te tautoko i a mātou, a, tā mātou tangata a Ron Mark, nā te mea he hoia, he uri o Tūmataunga, Tūmatauenga i mua, uh, tu atu tēnā, tā mātou uh, hakapai kia, kia wa, wa, wa tātou hoia. Mm. Uh, te, te āhua nei, uh, Mēnā kāore tātou i kaha ana ki te tiaki ki a rātou, he, kei te, kei te raruri i a rātou. Mm-hmm. Tēnā koe, Pita, e mihi atu ana ki a koe, kua rangatira katoa te karere i a koe i tēnei rā. Ngā mihi nui ki a koe, otirā ki a koutou o Aotearoa Tuatahi. Tēnā koe, Scotty. Kia ora rā.